They never wetin? And you know, oil in my head. Holy, yes, my bed. All of them naked, undressed. We know where the ball like this. We know where they spend like this. And I never sabi dance again. Star boy with the ball pass loose. I be King Pay Wheezy. Wheezy, my person. Gunners lava, don't test me. If you try, I'm a wash up. All right, all right. All right, hey. All right, first of all, I want to appreciate you guys for staying up to this time. This show is not for the regular. This is Boca Hot. We've been running this comedy club for 16 years. It's not a regular show. It's for CEOs and jobless people. Ask me why we do for these two set of people. These are the only set of people in Lagos, nobody control you. If you are a CEO, you go home anytime. If you are a jobless person, you go home anytime. All right, I just need to talk to my, because I'm leaving you guys in the next 3 hours. Yeah. 6 hours from now. You say wetin? 9 hours from now, we'll be in the UK. Yeah, yeah. We see and see people wey don travel. They know how e dey to travel. Una wey never travel, never get passport. Say, and so what? Yeah? Anyway, I'm not leaving you guys. I'm not, no, no, no. I want to go there, do my show. I'm just staying for 1 month. And I'll be right back to tell you how UK look like. Who say we are there? No be Osakpa London I dey go. I know, I know, I know, I know. Before they deport, I know your story. Please, the level the show don dey now, listen to me. My papa say if person wound anyhow, doctor go sew am anyhow. So even to wound, you need to wound carefully. No joke now. No be one guy get accident, him mouth come. Ah, but no matter how you fine reach, if you get head accident, when it affect here, your beauty don go. One guy, he get, no joke o, he get accident for Ikate. Here come pull comot. They come dey think of how they want to make the thing well. They come carry am go one surgery hospital. They do, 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 do. They come dey try find which part of him body they go cut to fix mouth for am. Different doctors come. One doctor come say, and the guy get big prick. Una dey listen to me? Good, dey hear me now. Now they come say, okay, one small doctor. No be the one wey dey sing. One small doctor come say make they cut him lap. They come say lap too smooth. E no go make the mouth dey mouthy. Now they come say, okay, one come say, instead of make the guy lose him presence, make they use him cap of him prick. Nothing is useless in your body o. Now they cut him cap of him prick. You know say big prick, the cap dey be like mouth. Oh, I dey explain something to una. Now they cut, listen o, after 8 months, successful surgery o. Where problem come dey? If the guy see woman, instead of make him prick stand, una dey intelligent. If you have understand that joke, now permit me to introduce myself. My name is Ogene Kuhunya, Ogene Bere Onabi Desmond, multiple award-winning comedian, back to back in 5 years, best comedian of the year. Still taking in, doing, listen to me, by birth, I be comedian. They call me the comedy catalyst, or Tuta one of Nigerian comedy. You know me, the one of Adechukpe Kingdom. The other be call you say that if it too hard, they will call me. So I go say, I funny. President elect o, they never elect am o, elect. Say, I know say many people no vote for me. Who go vote for you? I don suffer, no be small. Upon say I get sense. See, listen to me. No focus on the government o, you go suffer o. Just focus on the comedy. Because that guy is ready to give us content back to back. E dey pain me, e never pain you. Person wey don say he na governor for Nigeria. Hey God. Nobody go ask if you don chop. Nobody go send you free money. If you no get na you sabi. God forbid. Governor-elect. Him wife look am. Oga. Friday, abi wetin be name? Don. Wetin be that your name? John. See, eh? You say, yeah, I vote for APC. Yes, I vote for APC. Who you vote? Make we say, who vote Labour Party now? Raise your hand. You know say Labour win here. We do am for UK, for AY Life. Labour win. We do am for Canada. We do everywhere. We do this thing. No, no be internet, oga. You dey hear me? No be internet. I just no hear your story. No be you go Aguda go thief bus. Na the money na take dey burn Labour Party. All my chairmen say, the second you vote Labour Party. I say I know say you no go win. I just vote. Because I don, who are they? I don go interview and I tell them say, Obi, una dey say no get structure. E get o. But see Tinubu. Jagaban. Asiwaju. Godfather to MC Oluomo. You see the two people. Ah, ewo, no problem. I don tell my artist, make e print congratulations, Asiwaju man dey wear. Because the way hungry go take beat Labour Party people. Rapport chapter 1 verse 1. Ọ sị nini? Onye ekele Sunny, Sunny ekele ya. Na so e be na. Na so e be. Na so. Unto old school. Election, a whole country election. Election day, person stand for polling unit, dey talk say, if you no wan vote for APC, go your village. Mopo stand near am, dey guide am. Baba, we have lost it. We have lost it. Mopo dey there. Mopo dey guide the Agbero. We gone o. We say, I'll be in the UK in 9 hours from now. I want to advise us, please. If you have any family in the UK, tell them that I'm coming, that they should come to my show. You say wetin? No, this now make me say call them because depression wan kill them. If you get anybody for UK, you think say is stingy, I wan beg you. I go to UK four times every year. Oga me, if you dey keep quiet, you for don go far. APC, Nigeria, Nigeria, from top to bottom, top to bottom, top to bottom, top to bottom. Did the same thing wey you dey do. Now your papa do, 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 till he die. He no build. You don start. Okay. See am now. You wan live. Wait, there is anybody wan find wetin kill him father, na the thing go kill am. You dey see the problem? Now people like you, now Bible think when they write for Bible, say a fool is considered wise when he's quiet. When film don reach action part, na wetin you go dey hear be that. Then the boss go come die. Either way. And I this thing make I no finish diploma, diploma of 2 years. He no still finish. You enter first semester, you dey follow lecturer argue. Past tense and present tense. Wetin dey pain me na person serious relationship o. The girl wey e dey with her say, "Oh, I didn't know this man." 70 years old man. He never reach 70, na 42. Dey hear the girl don dey feel bad. The girl don dey shout the person wey connect their two. You didn't tell me that this guy don't have manners. The girl don dey feel bad. The girl dey talk to you now. Respect am now. The girl say you dey disgrace am. Keep quiet. And you dey talk, dey spit. You be imbecile. But you say Charlie Boy say our mumu don too much. Charlie Boy, na your mumu na too much. You be mumu. He don tell him guys say, "Make una no worry, make una no worry. As I no fit make, I wan start comedy for old age." Baba, you go take start comedy for this age. You go come be Kevin Great boy for 8 years, join 42. Seba na joke o, na joke o. Because all this wey dem talk now, this girl fit change am later o. Say no, if you fit behave like this for public. DJ wait, DJ wait. That year when we dey dance, where the old staff for Buka Hut? Where dem? If you are old staff or old customer, let me see old customer for Buka Hut. Old customers for Buka Hut. Make una know say senior colleagues dey here. See Ebony, yes. Don Bay, these are old. My chairman for back. These are our old customers. Don't forget, I said this club have been running for 16 years. Now, DJ, let's go. Who be this imbecile? Come on, shift. I ask whether it's Abida, I say yes. With your Tokunbo jeans. When I go boutique this morning, they show me this your jeans now. They dey on promo, 8,700, 8. Ayé ń retí ẹlẹ́yọ̀mí o. DJ wait. Na joke o, because people like you na be gang leader o. I love my life. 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 All right, Kingsley, this is your last performance before we travel out of the country, bro. Yeah, yeah, yeah. So tonight I want us to have fun. Yeah, today is our send forth party. We'll be staying outside this country for 1 month, one full month. So, Kingsley, today make we ball. We'll ball. We want to have fun. If you are here, you don't have money, listen to me. Don't go and kill yourself. You will soon die. What's the reason? Why? No, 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 no. You think, can I? My papa say, who go buy poison, come wait to collect change, never make up him mind to die. What you want change do? Make dem change am for you. Hello. So, I dey sweat na evidence of good living. Oh, now, Kingsley, I beg, I don't know your plan this night. If you get chance, fuck before you travel. UK. UK. You know, they see who never go, they don tell am. Listen. You no fuck there o. Baba, na 1 month you wan stay o. You know say me and you, na two bedroom apartment they give us. They just send me our bookings now. I beg. Fuck today. No be say me and you go come dey for 1 month. You call this as sexy. Listen. I know why they advise you. Because we never go, you dey tell me say my yansh dey shake. Listen to me. Yeah, he said my hand dey shake like Tinubu hand. Listen. Oh, this life too sweet o. Wait, wait. This life wey sweet like this, na people dey commit suicide. Ah, God forbid. Anyway, I no fit even say God forbid because I attempt suicide three times when I was in Enugu. I attempt English. You see why you never progress? I say I attempt suicide three times. Now I say I still dey alive. Mumu. Attempt. E dey, oh, you no know the meaning, no? Wetin be attempt? Wow, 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 wow. Correct. Ah, you try for diploma, you try. You know, easy o. So please, if you are here, you want to commit suicide, I want to tell you five reasons to kill yourself peacefully. If you want commit suicide, first switch off your phone. Make nobody reach you. Yes. Number one step. I'm writing a book, how to commit suicide without bothering your neighbors. The book go sell. Yeah, right, put it down. You know, say, now listen to me. Let's go to reality before we go to the party part of it. It's called Comedy Club. We do the comedy, then we club. All right? Now, do you know? I've read books about success. 10 ways to be a billionaire. One thing shocked me, one write book, how to make it without help. He don write the book 4 years now. Dey look for who go help am publish the book. And you say how to make it without help. One guy don sell book for me now for Ikate, that traffic there. He said 200 reasons to make it in 2 weeks. Now I ask am, how long you don dey sell this book? He said 2 years. Now I say, you don read the book? He said, Baba, I read, e no work. This Lagos too sweet o, Lagos. Lagos wey dem go convince you buy wetin you no go use. Ah! Baba, dem convince my guy buy deep freezer, no door. As he wan take cold, he say the boy tell am say make he put curtain. Baba, people dey convince o. Baba, you know say as this water dey now, if I just put Maggi, put small sawdust, come put obenetete. Obenetete. Oh, who come from Delta State? With moringa. Shake am. You see am? Just shake am. My guy, this my guy now go just, he no go know what, see, men. See, you know say men buy things pass women. I just shake am like this. My guy, the first question wey go just ask me, e dey work? If I just like say e dey work, he go say, give me two. What? As far foam dey, put some account. You know say the easiest thing to sell for man, just tell man say, Mona, listen, later na say money no dey Lagos. I dey explain something to una now, una dey talk anyhow. Calm down. You want dey stay with you, dey stay with person. Keep quiet. Just meet this guy now, Baba. You see this thing, if you take am, 3 hours, you never come. You, eh? Wọ́n sọ pé kí n má lọ sùnlé, wípé kí n order rosé. In life, you get the way be o. Do you know 6, 7 years ago, if I dey talk joke, I come say, when I was in the UK, everywhere will come quiet. Only me go say, I'm joking, I never go. E take result to cancel insult. Now when I don say, now as you know, as I don say I will be in the UK 9 hours from now, nobody complain because I know say normal, you know, frequency. You don't understand? Normal. Ah, UK here. Yeah? You get uncle for UK, you think say he's stingy. I wan beg you. Maybe he come back from UK, you see am with Samsung Fold 4. In that phone, if he pay am for 8 years, he no get. Where my phone? I bought my phone in Chelsea. Chelsea Mall. 1,700 pounds. Sir, when I want to buy this phone, when they say, "How are you paying?" I say, "I'm paying cash." They first give me seat, man, sit down. 1.7 million. They say, "Man, sit down, sit down." I no know say they dey call police for me. Oh, you want Oyibo just come just dey interview me. "Yeah, what do you do for a living?" I say, "Me? I dey live." They say, "How come you have cash?" Ah, no, Nigeria. Nigeria, na cash dey everywhere o. UK is wired to stress you. I no dey like, eh? Na women UK dey favor o. Ma advise you now. If your wife dey tell you say, "Make we go UK, make we relocate go UK." He dey try change your destiny because now this UK, he don become your husband. You don't know. You don't know why it's going on. No joke o. Ask your friends when they relocate their family go UK. They no go tell you true because you no dey go. All my chairmen, when I think say they be UK, big boys, if they come Nigeria, they go carry mopo, carry Hilux. I dey call the chairman. E get one they call Odogwu na Kent. You know say any city wey they stay, na they pay you Odogwu. Odogwu na Manchester. I reach there, Odogwu na Kent, na Nani o. I go the guy house, I shock. He do like this, he put pikin for middle of leg, dey baff am. I say, "Odogwu." He say, "No, no, no. My name na Bernard. No call me Odogwu." I say, "Where your wife?" He say, "Go work." Eh? Who you be? He say, "The soccer for here. We dey learn humility." Ah, UK. In their constitution, their first citizen is woman. Second citizen is animal. No, na not the. Oh, you see why I no want talk about UK? Because I have few people here that have gone there. So if I dey talk, you wey don go, you go dey explain to your guys. Their first citizen is woman. Their second citizen is animal. Their third citizen na be man. Ma tell you why UK dey bad. If you and your wife quarrel, if your wife say he no wan see you, he no wan see you. First of all, woman no dey dey wrong for UK. No matter if you catch your wife dey fuck another man for your house, if the wife talk say na that one wey you catch her will be im husband, they go arrest you. That's UK. UK. UK, when my guy wey get house, dey pay rent for im wife. Na him get the house o. Now he say, "Man, go UK." Me, I'll just go stay 1 month, come back. UK. Now, see Lagos. Lagos, for example, now you dey with girl for club for Lagos. As you dey get the drink, the girl say he want drink, you buy. He want suya, you buy. He want shisha, you buy. You know say, even though I never talk, you know say he go stew. Hello? Yes, now. Now the girl dey even dey tell you, "When are we leaving?" Nigeria. Nigeria too sweet o. Go UK. Baba, see, I no fit stay another country, I swear. This country is sweet. UK, you go follow girl dance, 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 buy drink, shop, do everything. And club there, they no dey quick close. You, especially London. When I play, club go dey close around 7 o'clock. As club just close, they hear the girl just draw im jacket. You put your jacket. You don dey go on your own o. You go say, "I thought we were together." "I don't get it." You no get wetin? You take shisha o, 10 pounds, you don't get it. And they no send you. You just hear, "Oh, I'm sorry, I got a boyfriend." Eh? You get boyfriend, now they buy since? No, nah. Nigeria, now bring it back to our runs girls here. Runs girls, una dey try. You know say get the way you go carry runs girl for here. Just give am treat. Bring am come here. Buy am drink. Buy am food. They don dey develop feelings because you know say when you dey hungry, small thing wey they do for you, you don dey develop feelings. You don dey see the man as God sent. You forget say na hook up you come do. Guy come carry you go as you say, "Yes, make sense. Everywhere dey okay." Before the girl, UK dey street with their business. One of my guy, hey, Kesley, they don send one app wey we go use. If we reach UK, vivastreet.com. Those of you that have traveled, or those of you that have been there, or those of you that will be going, don't forget vivastreet.com. That is the most clean app for runs in UK. As you click, listen, you listen. As you click the app, all the ashawo wey dey the area, You see them. And I like the way that they see, eh? No, Nigeria, no, we still dey back. Go app for UK. Ashawo app. You go see all wetin the girl dey offer. You see all the activities. You go write the things what she dey do. Massage, blow job. Call them now. E go put orgy, escort. They go put everything. No, you no fit see am. Na who dey UK dey use am. Okay, hey, if you use IP, you go see am. Use am. Hey, beautiful. Now dey hear o, you go see the way they write am. In-call, listen to me. Na here dey important. In-call, 60 pound. Out-call. Na him best you fuck. Out-call, 120, 150, 200 pounds. It depends on it. Now, why I like the app, if na Egyptian girls you want, you will see Egyptian. If na Africa, you see Africa. You go click Africa, you go see all the Africa countries, South Africa, Nigeria. I go go click South Africa the last time when I go. Now they bring Urhobo girl. I saw the app now. Okay, now listen to me. Sir, listen to me. You know you just go back. Do you know? This guy an idiot. How you take get entrance to this place? How are you? Again, I'm fine. A very beautiful girl. I see the happy now, so now so she dey come too. Fine boy, see I play drop some. In that thing, your lapo, ish, ish, okay, dey play. When my girls dem dey. Nothing wey anybody go tell me. You high come. Because since you call, you never drink. What is up high you? You high come, abi? Nah, you high come, you high come. You don't take Colorado. What you take? I talk am. Now I make you bring your chief bridesmaid. It's good to be happy. Oh. Now, let's go back to the story. Hello? Listen to me now. Even though you not get plan to travel, just hear a case by mistake. Who won't follow me? One guy can go DM me for Instagram. You see the chat? The guy say, "Baba, I fit dey in charge of your coverage. From your videos to your pictures." I just said, "Dey UK o." Now I reply, I say, "Nice one." Now I say, "Which the guy coffee?" I post her for my status now. You don't see? Now I say, "Edo State for Birmingham." Okay, Birmingham. Dey hear o, I beg you, listen. When you know, say anytime I travel go UK, when I come out, the way they appreciate our runs girls here, ah, it's sweet. Because no be small thing. UK, oh, UK, you dey craze. One guy, dey hear o, the first day when I use the app, listen to me, children of God. Do you know, not be man of God? Listen to me. My guy, how far? You be like who dey sell bullet. Now make me go greet you. See hand na. This kind hand, if you slap person, the person go dey shout, "No weapon, no weapon." Baba, not be Sunday school we dey. It's a comedy show. Who shall be one ask question? You this I be Kevin Great. Ah, you don't know who I be? Uh-uh. All these are my boys. Doing well. Ava, you dey send money. I no dey owe you again, oh. Not because, not be I go put all these people, all these vendors. I come dey UK now, I come post picture. You come start, you come comment, bros. No, they no dey put alert. You want the owe. You just see bros. Hey, yeah. Baba, calm down. Na James, you know, buy you. Na don dey break bottle of 30,000. Baba, abeg o, abeg o. Make we make am this week o, abeg, abeg. Abeg, abeg. That's my leader. All of una go piss, abi? No, no be that side. Who be this one? Dispatch rider. Take this side. I dey tell you say na here, you dey shine na here. Today, na your first time o. You know say before na so my show book out dey be. We go perform, perform, perform. We go come take 5 minutes, make everybody go piss. Na so na because before, I don calm down now. No, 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 no. As small money just enter my hand, I come dey humble. I come dey humble. I no dey talk again. I no dey talk ashawo joke again. Ah! That year, before they marry your sister, listen to me. Kevin, no be your brother-in-law? And disable your wife o. For your mind, your wife bring him brother so that e go help you sell ticket to monitor you, mumu, mumu. I trust Kevin, I trust Kevin. You lodge am for hotel, give am girl. Oh! If they give you girl, you go tell your sister, no. He's giving all the, I trust you, I trust you. No, you know say you no fit report Kevin to your, you understand? Because na your guy be. No, na so e suppose be. You know say when in-law dey do well, your sister, brother, you no dey see wrong o. You see, ah? Congrats o. God don do am o. You don sue your sister marriage. See how God dey punish person. How are you? You no know me before. I wan pass, you dey do that thing. If I elbow you, even your oga sef, he know say I dey do well. I be big, I no get oga again o. I be big boy. Na me be asiwaju for this club. Okay, okay, you no know me before. So I say, man, come on, you can see. See this one. See your oga now. Na my guy, see am, see your oga. Your oga dey beg me to bring my car. Answer now, he don dey beg me 2 months now. Ma bring my car, make him wash. See am. You hear am? Baba, you don't know say your oga na car wash? Na motor e dey wash now. Eh? But na I get the company. So because people dey think anyhow, people don say this big man dey wash motor. Now listen to me. Now let's, hello, hello. I dey forget this your company name, no vex. I just know say you dey for Cledge, Cledge. What be the name? Eh? Extreme Measures. Beautiful. Yeah. Eh? Extreme Measures. Anything Benz. Anything Benz. No, Benz or nothing. So who dey drive Camry say 100, mumu? If you are driving Benz and you don't know Cledge, you have problem. Na be say na street you buy am. See people, yeah, see people wey get update. And if you know Cledge and you don't know Extreme Measures, then you dey buy fake spare parts. That's CEO Extreme Measures. Yeah. Na my guy, na my guy. We started from the bottom. Now we are here. Yes, now. Big up for you. Thanks for coming out tonight, bro. I appreciate you. Yeah. Benz Nation. Baba, you notice about Benz o. And you no get. How? But you dey read o. Na your dream car. If I tell you something now, you no go believe me. Ma tell you. Ma tell you. You see the problem now? You dey argue with man of God. Eh? Because wetin I dey see, wetin I dey see, your first car, you no go spend 1 naira, they will give you. Yeah, no worry. I see am. Hey, listen to me, listen to me, listen to me. I no be, wetin be that pastor wey and Gistlover dey quarrel every day? So una dey current. Hello, Twetwe. Now, let's go back. Let's go back to the show. Money changer. Cash dey o. Money changer, they say you no get cash. Give that girl 100K. Cash dey here o. How much be 100K? How much be 100K? I dey talk to you, dey talk with big voice. You get my house, slap you. How much be 100K? 130. 135,000. For 100K. Na so they do am. No wonder Bethel quiet. Bethel wey I know. Before I never talk, Bethel don throw money. Bethel, why you no come throw for me today now? What happen? I no funny. Abeg, give me, no throw am. Give me. Ah, I come dey think say the country hard. Don't worry, don't get angry, don't get angry, okay? What is giving me have nothing to do with you, okay? Baba, give me now, no make me lose my patience. You know how many? Eh? I go give me 1K. Go give me 1K. Who dey go UK now? They give 1K. You say? Apart from quarrel, what do you do in Lagos, you? I just want to be sure, sir. Oh, you quarrel for a living. You know what they pay me? Na breadwinner. You will see where these younger ones dey vote for village. Say, if you see my senior brother, see senior brother. Ọmọ ẹlẹ́wà. Yeah, what? Àbúrò Ṣadé wá. Ọmọ yálà máa là. Àṣìṣà tó ṣù àlà. Àgbà bọ́ọ̀lù.